Итюкүнүнүн күндү сакабыт сирен олохтоохтору, радиовдун истечилер, күйөк экранынан көрөтчилер, яка бука баргытыгар эгарде. Саскы күнгө биги долгумутун кытта бирге баргытыгар барга макталбытын тердебит. Чепдик бири үлөтүн сагалыр, эгинин бирге бола келли минутачы Индира Сафронова, режиссердар Николай Слепсов айдын, Анна Михаил Эверстов. Күндүс тээчилер бит, бүгүнгү күнгө бигини кытта бирге болуң, эметтон олус тухала сүбелер, амалар, сонуннар бар болуқтара. Ол күрдік мейқа білеген бұл бастықы түхімеққа, бастықы часқа үлжіттік кәлі кардия сосудисті кейін арылдытын тұхынан сырдата кепси іпси кәлі біраз кардиолог. Кардия сосудисті кейін әмтір чағын директорин сол бұячы Доробия Харыстабылын тұйгуна Николай Васильевич Ильин. Оның өсі іккіс түхімеқті әқпіт бұл бері аңарғар бейқа сынтыр Мед клиникаттан бу клиника үлетин тухунан бетин үлетин камнын тухунан браз флеболог хирург Егор Николаевич Захаров кепсияга. Докурдук оттон бу хассынгы күнгө сака херегер олус улахан долгутулах терехим болары турар. Бары даган оттон кыгалгалах жон надир надиялары болу диханыбын же билген радиога чугахан, күйөк экраныдыгар чугахан, аны биги ылжыпдын кытта ире хора кепсет яккара. Окурдук кардиососудистей кин арыллар турар сарсын. Тономну үлетин сагалабыт. Бутугунан бияка Николай Васильевич Ильин кепсияга. Николай үтөкүнүнөн. Үтөкүнүнөн. Же бу хассын бихи кыжык улахан мероприятие бут болар турар. Үрүлөк көтүлөк түгенмит. Хассынга күнгө 11 часттан үйрүлөк терехин болар, кардиососудисте кимит аылыта. Ол аылытыгар биге улахан ылжыттары кетехин олоробут. Асен Сергеевич Николаев Ильдархан келер, онна булагына Россия Федерациятын Здоровье харастабылын министре Альберт Михайлович Мурашко келихтех. Ол күнүстөрү түндөрү бул жакта конук болла. Улахан терехин бара турат, билимдени бара турат болар. Оннотон бу кимит кордук буну биле наха улахан ди аха сөп улук уп улахан улук ди сөп инде чоны элбах бай адиленялар балар болу да аха би кимит улахан аде улахан ки балыга болар тогос этесте онно буллагына би сетте эмтир адиленялар так бут ол ураты буллагына өсө төт улахан устук операцияларын орор операционный залдар үлөйөр болалар. Кыратык буллагына те центр бытуунан сырдатар буллагына приемно диагностическое отделение бар болар. Сүрөк сыйхат эберин эмтир хирургический эмтир эметосп отделение бар болар. Онна сухал көмөнү сүрөк ырытыгар сухал көмөнүн орор эметосп отделение бар болар. Кардиологическое отделение плановый дене метоспа бар болар. Ол таханан үсө тымыр ырыдын эмтир болобут неврологическое ырылары холоборите острое нарушение мозгового кровообращения ден эти отделения бихехами бар болар реанимациялах. Онда буллагына тон кардиохирургическое сердечно-сосудистое хирургия отделениялары бар болалар. Оның сәкке реанимационное отделение лақпыт. Эти бары тәтестерінен сағалылын туралар. Бұл бүгінгі күнгі болдағына аппаратуралар бұд барта кәләнінер. Үліға барта оңғылан, үліға кейренер әлер. Хасын бұл бүтеге кекке операционный зал бұдың үліға тұттарықты ақтар. Бүгінгі күнгі ұжы бір операционный зал бұд ұлыған зал үлілей тұрар. Оңна мандатинетті қайты бұл бігі 200 қонды бұд, ұрғақтар бұд ұжы кейренер әлер. Бүгінгі күнгі үс отделение, ұлыған отделение үлілей тұрар. Бұл білеген бігі кейметігер 6-10 ағыз сұрғақ әмтені әдір. Номну балыр де. Номну балыр. Аға, ұттың әге бұнына қанды бары дегеді? Бігі болағына амбастан бұл кардиологическе диспансерден үлілен сағыла бұппыт. Ол болағына мерзілуатты да білген жоннор бары білелер. Мерзілуатын өтердің әкке, онына бігі болағына басадан тұрған поликлиника күрді күлілі әтақ бетчі бұтта жоны приемнан ұрғақтары талан
операцияға бәлемнен, операцияға бәлемнен баран бұл бе кейін балыға бұтығар операциялан, әбетір соғыру дойдуларғығыдан әме әмтейр әтебіт. Ачаңы білген әті, бұл кейін арылы бұтынан себәстен соғыру дойдуға барағын ағыйыр. Ағыйықтақ, тоғыл етіқіні болығана бұл дәліне Восток үрдінен бұл бе кейін бітігер таңылылан кәлбет аппаратура, операционная залар бұл дәліне Восток үрдінен самай передовой технология болан тұрар. Қолығыр бұл маңның әттіққа бігей бұл ағайық, ну, қону кейгер әлбәқ бағай әте үрдік ұғылжеттары көресті бүт. Чазовский кардиоцентрдан Москва-атта, Анскельфазовский научно-исследовательский институт центрдардан әте доктора наук, профессора, кәлендереме барытын үлебітін көрі чәншей әджалар. Оны көрінерде күтік сөғілер. Аға, бұл аджақы ұлған балыға тұтылы бұд, аппаратуралар көтілі қабыс саңалар, ама передовой аппаратуралар туралар дейінде қайған, соған мақтайын аджалар. Онтын че, бұл білген біғеге бері бітін радионан, бұл көк әкранынан ұлыстар көр олар олар сөп, үді түтір қалғалақ жон балылар. Оныттан, ожы бұл кейінге келен күрдіктағаны әмтемік кейі дейін оттан, білген әлбақ кейін бір ана бұта бұл дейін оттан сөп, қайдақ келелер тіксілер. Оты тебе кеймет білген үлебет ұлжыға сағаланан күйіскөлелен керен бардақ бұтна, конечно, бігі болы кеймет именно бұл орайонларға ананан дейін сөп. Бігі болығына әте первичны сосудисты әделені дейінлер балар орайонларға, центральный районный балығаларға, ол олардан напрямую бігі ұлалар ұқтақ бұт. Ача направление лақ кәлендер. Хоқ, әте экстренер даже направление дейін бол бақы бігі қабылығына центральный районный балығаттан әте специальный программанын тоқығдалар. Бұл маңық ұрығақ бар, бігі қа маңық тежолай, маңық әмті құлабыр хирургический әмтәхінна да дейін бігі қасыр ұтуғынан электронның ұтақтарына бігі ұтуқта олды направлене еңкөрді бар баққа бігі сөбілен бердақ бітіне сразу сан авиацияның көтен кәлелінер. Бұл маңына бігі кеметер керенер полностью обследование бараннар, оның аттон, если оперативный көменада болдағын, оны бардын бігі кеметің ұрықтақ. Ол үддінен болдағаны сөй телемедицинске кейіндерден өлелектері білеген әтебі ұрайынлар бұд барда таңылдан тұралар, ол аппаратураны самам дейлі барда ұрайынларға бар. Ол телемедицина үлетін бігі білеген күскөлілікті әқпіт. Тойыз бігі кеймет ұрайынлар бардын түмер сүрі қығырыды бар кейін болықтақ. Ол телемедицинаға чоғына олық интернет өңгітінен болыр, да? Интернет өңгітінен онлайн дейін білі бартын көрі олар ауды ғырығы. ғырығы. Қолы бұр бұрас олар, оны тағы ғырығы олар болағына, ол оны бартын кепсен, тоқ анализтағын, тоқ исследованың ұғылы бұтын дейін бартын, бұл маңық әңбекке олар бұқырдық, бартын көрін кепсістен. Әмтерін сағалан берек бүтінсен, әбетер бәбетер олар ұғыт. Әйге әлбәк бірастар олар ұғыт, оның маңдық. Құқ, ұны да әлбәк біраз бол баққай, тұспа болдағаны бір ұлық бригада бар бол ұғыт. Құлығыр тетел медицинаға именні үліліп, түндері күністері, күністері бол бадақ, түндері күністері, құрғыласу ұтачына девек қырлы әтеннік специальный бригада бар бол ұғыт. Ответственный кардиолог барас, он функционалист барас, чынны ғылай бригады мультидисциплинарный бар болуға. Олар болуғана ол күністері түндері ол бейеха заявка кейді. Түнді кейді нұрайонный балығаға қағанды болын заявка ұтықтарына бейені көрімміт. Әппеті ұтықтақ бұд. Ото бұ кейін арыларын әйгі төр көтті бұд? Өтін кістәбәкі таққа бұ кейін керері ұжы кетігінші қастық өбі. 14-13 сылаттан сағалан ұжан бастан кепсетейлер баралар де, онтан болағына де проектирование дейін болар, онтан болағына де ұжы де бұл здание сақаға, тоға қайдақ материалыра тұқтары барды. Онтан сағаланан бұл де бігі анбастан атонолатик кардиологическая диспансер дейін баста кетап дейін еді, ол ұраты поликлиника дейін, онтан бұл білейін екесі тап бұд кейірін барыта орын ұнығы түйін өлілен сағылықтақ бұд.
Джин Хачугеде. Сепантон Буллана, Буллустар, Тум Кураттар Буллана, Мехайда Парихиха Калехтрин. Да, Кураттар Буллана, Мехайда Калехтрин, Тоя Такана Буллана, Бихисуал Камен, Лилибитами, Холобурти, Суал Камен Буллана, если Гаргах Гардана, он Холобур Суал Камен Брастар Бхарана, Букихи инсульта Бутту, инфаркта Бутту, Джин, он скоро на Бихача Аллан Калехтрин, Бион Нужамия. Барта чона урку киингитен атан балыгалардан келбичен болор булактыр. Да, бебек киимитен. А опса улахан аңара бебек киимитен көспөт брастар, үлеттер, оннан республиканская 2 номерде балыгаттан эме специалисттер келет. Ага, сеп. Нахачуга яттан кырдыктана бу өттүгөр кылгалакчан билген истен бир үр бүттөрө болом. Бу биге кылгабыдын баһар арманды кулахан кийнерылды бүтеннер. Сеп, күндүз тәҗер бит, күндүк рәҗер бит деге баягат ыйтыларда гайпалла катына 2 төймәккә ыйтарын. Билген агыяк мөтенен рекламага токтобул бар болуга. 32 11 616 32 00 616 номерлерге. Ат Николай Васильевич билген биге 2 төймәккә тугу манды кепсетек бүтсе. Бу сүрәк ырыта, отон ырытын биле ырыта кайдак атчын сөбөйду, эбетер син бир сүрәк ырыта бар кехетегер бар болорду. Отон те сүрәк ырыта ден жыңа буллагына бихе оннук төрөбөп бүт, бихе тене бэбит, бэбит саспыт тухарыта бихе хакалер ырыты ден болор. Оно буллагына то, конечно, кихи упереждайдын син, эрдеттен бәйтін көрінен, ағыр-ағылығын, қамсанарын еген бартын көрінен ғана қолу бұры те, бейі сөрі ғырыларын, тымыр ғырыларын атчатық бұтын син. Иті ағылыққа енеттігі че ме? Иті ада чоғына сөрақ бітті үлеті ағылық бұтыттын білі сығыла ғырылақ денге, син бір тұтылықтақты? Да, онтын еме тұтылықтақ. Қолу бұр бейі Отон жиңе наха сыылах, арылах, ото оны сыылах, арылах болбака ден билеген ете маргариннар еген растительный жыры ден балар, дете билеген астор холы бұр, дете сакалат, печенье, кемпет, да, халбағылар бұ деген. Ол улахан содулы холы бұр оңыралар. Чем жырнай эт, еле бетер жырнай балык туу дет. Холы бұр натуральный эт, сыылах, да, натуральный балык сыылах, ол барта чугей. Сеп, салгы кепсет яқпет, бұтығынан бігеген, күндіз тәйтшер біт, күнді көрәтшер біт, жақырдық таңы бұ, хем бір әдір жан бігегені көрәр істелер болуқтақыт, оны қайдақ бұ ұрыны, тон соққыны көхөбін, қайдақ бұ ұрығы ғылжымы көхөбін, екес түйім әқпетігер істәрін. Күндіз тәйтшілер, салғы бігігінің бірге болуң, бағар кемірі саңа қолпымыды болуң, әбі тұрттан кемірі жетіттен тақсан барары ғылжары болуң, оларын бігігі бері бітін көтітіме құн бағарар әріп болаққына, білген ұттан анығы үйе сүрінен сұғырылар ден балыр сөп, тәтім сұғыры ден бар, оны қачайдан істеқін сөп, әбі тәр ұнвыка сақа сұғыры да бар, оны қачайданы неме көрі-көрі қаннара барықын кәлеқін сөп. Саңа қолпымы чонғы ғана табын бүгін бігіяқа кардиосасудистай кейін арылыдың туғынан бұ кепсі, іпсі оларор біраз кардиолог, кардиосасудистай кейін әмтір чағын директорін холбуячы Доробия Харстаблын туйгуна Николай Васильевич Ильин. Түліпен бар әбіт, көрсеқо түліпен нә? Алло! Дороба дұрын. Дороба. Құрыс көттей мағас көрәбіт. Білі бет. Николай Васильевич, халайыр, балығатығыр бүгін Кәгімінен COVID-19 үріттен әмтінен таққан тұрабыд. Оның ұлған күхімін үлірін үйін, үшес үйін үйін, Николай Басилевич, халайыр әжілейін үйін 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 мақтабын тірелдермін. Бұл ұты бұл 97 әжілі өтігер, Ақа жонын, Ақа республикасын жонын, Дәліне бастығы жонын, барыларын абырғыр тәйілікте тұтылды өткен.
бағана ауына тәбін. Мақтал. Күтатын. Мақтал. Әнә чүй. Білсіп кетті? Білсен, аға. Білімін бәйім төрдім Покровскай де. Өліген әте Покровскайым жоның ұлхан ден барадарын білемін. Оның 11 сылтын тақсал өлі әңкет бітім. Өліген бұл ағын өттөн әте Гермалай әскерәбін бұл қығын әмегі жын бейіға керен әмтенен тақсап та кергенін кітары. Өтөшөйді көтөрен тақсан білігін дөді түгір олырыр. Сәп. Жәр өттөн бұл қыржық тағаны білігін үтчаттар бейгенеме істерлер оны көрілер сәп. Тон олда олар сен бір бұл сүрәқ үріті деген оғылырға да бар, үтчаттарға да бар да. Ол күнің бірін мен сана бір өттөн үгіз кейі сағаран еңі ғылжары болу да сүрәға? Қолығыр өттөте сүрәқ ұрытын, оны тымыр ұрытын ұлан көрді қабылағына, өттөне ұражденна ден ұрылар әме бағылар, олғынан баран өтті кенеде өпсай сүрәқ ұрытын тұғыр кетді ғана ағайық бұрығын көрдік болар. Онтон бұлағына ұлғанча әте ишемическа болезін сердца, гипертоническа болезін ден болағына әте бігі сағарын істіқ бұтайы бігі қакалар ұрылар. Кем бір кәлерді, қаз бірді кей қакаларды? Хоқ, оттон қаз бірді сөз бұрған кей ұнық жәрден бұл бадақ. Ол ғынан баран өтті тұмырдар бұты хеттен сығынан бірілен керен бар дақтарына әте ғырыға бігі қалек бітінсін. Аха, сөп, телефон бар үхі көрсе бүт. Алло. Алло, өте өкініне. Дара, бағандаман. Сасқы жауғай күні үмітіне, оғанда. Усалдарда, сандаман жағынат. Не, әпі долғыны бар. Николай Васильевич тақыбыққынан. Бұл кейін ағылығыда қайқаллақ сол. Толқы өйден істеветін дұ әттәк қолыра ұтты. А біріға қаннан еген, оны қанды қаптығыста ғыдялар еген. Не оны бұл трегеннары көрі қайдақ болары. Бұл барақсаттар бұл үш шоқ құрдыққа бұл ұлақан өргі тұран жиға қаптаран сүйеттіпті сүрақ ұлар еді. Оны бұл Украина өсірейті тұран, оны долғыямы тәне бұл састарды деген жаннар мағу құрды өт. Оны түйе жаннарын қота көрір күт болыр ген бағылақпын. Не оны оғылар барақсаттар бұл сүрақтары өгендер. Яқа састары танығыға үйдіне көрі өт. Оны бұл оғылар қайдақ керенлері, кейлақ керенлер дұ әветір. Инде көрәші бар дөге, мақтал. Сөйт ағам бапырысқы деген мақтал. Беге кеймет болағына юридическі адырға білеген точно түрде тұғылын әлік. Олғынан баран Сергей Ляқсқа шасы 4 километр ден. Бәте медцентр Улахан зданиятын кәнінен тұрабыд. Қолбаған тұрабыд. Бір переходынан. Ите болағына қанық автобустар жәрдер болақтарына 18 автобус конечная институт мерзлотовения дейден остановка. Әбетер болағына 19 сүрбәйіз автобустар әметі елдер бұл медцентр тағығыр тұқтығылар. Білеке мед тағығыр. Так, ите бастықы бапырос. Онтан болағына 2 бапырос әтеті жоны қайдақ бігі қамтына керелері денде. Тон маған қырытық сырдатын аспытым. Білегім болағына әме направление бартын тәлінің ауылықтақ, бұл барытығыр бұл бігі кеметігір бір направление болықтақ ден, онтық қабыт кейді даған өтті бігі ұлысы районларын барытын барыларғыр ғытамыд сырды табыт, қайдақ бігі қағыталарын. Оты оны әппетім көрді кете сұхал көмәхен бір сан авиацияның керерден әме бігі қабар болық. Ол ұрке район балығатығыр инфарктанды, инсультанды кетді ғана бігі таққанлар әтәбін жекір ғыласу тәчіне бігі бір астар бүтілелер болалар. Қағын бағаттың бірік час болын, екі час болын бігі қателіп тұғынан интернетінің ұттақтарына бігі бір астар бұтуда сөбілін берендер сан авиацияның көтінгілін керектерін сен. Әппетім құрды кете бігі кеймет именно районларға, район ұрақтарға ден қаналылан ананан үлетін сағалықтақ. Өтеті оғылыр қас састырттан сөйтіп? Аға, бігі құмайық ең бігі кейімметігері оғылыры көрбөп бүт, бігі ұлағына ұлақын жаңға ананынан ұңғылы бұт кейін, аға, бігі оң ағыстаттан өйе көріп түр. Әнді көмей бар етті. Сөйіп, онтан жекіржің марын әтен іспетін деді, сүрақ тұмырдара сығынан толар дедінді? Тұқ, олығыр бігі ағар әлбәқ сығылағарылағағаған, олығыр әте... Ол
растительные арылар, жирдар, этинник, эльбах, контролла, оксидах, питне. Майонез, эти сакалат. Стар, компьютер, миниге со стар. Ха, мы хюблю растар. Ага, оло, но контрола хогата седах петне. Уебет сас потухарун тука Канада барбат. Бихе хинген хер, оле хим болла гана нук болон син олганан баран. Сюз бры хэн ол джонга нук дем бол бат. Холобор, хамсанат жаннар эми баллар. Холобор, калориянан улан кордах петне бихе тюхе калории сибит. Тохот жанна тарати гынах тах бот кюнге. Ол оно то холобор тут спад жаннар гиподинамия жаннар эми балларда олор өлүлөк жаннар ол эбетер холобор эн онну кагыгын олганан баран сөпкө хамсанар боллаккына холобор оннук болуу мүмкүн олог барда хим бир себестер себестер сөпөн тети тымыр көрөр отделение бар дегенде эдейди кайдак билеген бий аппараттар бытынан холобору ылан көрдөккө тымыры боллагана бийжеттен керен көрөбөт это малоинвазивной операция дем болар, холобор булучевой артериянан укол курдук жолен кирэмметсиннегиз, катетеринен кирэммет сүрэк эгер ток каннык тымырдара, каннык кене кыра тымыра бөлөнөн каз бырыгын тугунун бөлөнө атарын бартын көрөн олоробот. Ага, онун ножу тутатына ол бөлөнү улахан бырыгын ак боллагына онун тутуна кеңетер операциялары оңоробот. Чути сурак ылжахана жанети бөлөнөн болот да соңу. Ага, потому что кан сураккар, сурак постоянно өлөлөр. Сурак постоянно өлөлөр орган болот, кени постоянно каны көрдүр. Элбекин эмтелек веществолар, кабетер кислороддак постоянно кан кире туруктак ки сурат. Муну холобор ол бөлөнүн калбыттарынан кирбетагына кислородное голодание, гипоксия деген учулат така. Ол антон болгон сенети инфаркт. Ага. Стенокардия, напряжение, тигрылар, то те сюрех, сюрех, там именно тымырдар хебестях, сюрех тымырдар мгдар. Лечо, гаджик таан улах тымырдар бутын харыстых канал, дитче, онам манан. Ага, антон эти спордунан жарыктанын джи-джибит эте бичче, холобро жонга, да? Ага, эти эн бен ханагар төсептеға тени? Олус септеғ тиянымын, холобор мен бейбін далан көрдоқ біне бұл. Урут спорт залга сырытта калоо кагайык кеер жарыта билеген боллагын мен наа өрөбүн улак эдер оголор келендер жарыктаналар сүйрөлөр эми боллагана те спорт тен кихе ологор бар болуктак мен жаным тойтакына бихе колобор олорун каалан эпи камыт камыт эргири демөлтөнсен бихе тепитим курдук калорий бытын ахабыт аспытын үчөйдө кеңеремепбит успейден тратиги маппыт калорий бытын олонтукабыт барыта бихеха куаны жайынсын. Оле хэм болла гана те эпитерин курдук спортнан сен бир жарыктаны ханада. Она теке гуляйын олыс чуге. Онты арай хэм бир біле сурагал жайын ейін дейін бар болла ажыбатта. Спортуна хэм бир хатан жарыктан маппын. Эбетер қандары барар бар онна хылжар бар қарчым тейбет. Энди жоннар баалар де. Жон баалар. Олар болла гана біле қамынан дағына жарыктан нақтарына ол калорийтерен бар дейін бақтарған. Да, да, да. Оны те холығыр сурак ырытынан көрдөккө бие обсайынан те хүрагынан ыжыбыт жоннор инфарктабыт жоннор операцияламыт жоннор именно бити физическая нагрузкага именно камы деген болор. Сүйрүү да боотак, тамгырыкны көтөрүү деген болбадак, камы те скандинавская ходьба болгон, барыстой камы болгон. Олунан жарыктан актактыр. Хэпанутта күндүз тээчилер бит, күндүү көрөөчүлөр бит, эккаржыктаганы бу сүрөк ырыда баалаабатын туугар спортунан жарыктан ыкканада, онун көрөн сөпкө ыкканада. Отон ити наследственный дендер баалар дүрөк ырыдыгар эбетер хокту. Наследственный ырылар ден сүрөккө, конечно, баалар. Да? Баалар холобор онун наследственной гипертрофической кардиомиопатии дем бар, наследственной гиперхолестеринемия дендер баалар. Ол гана баран тутун бу опсайынан маннык ылан көрдөккүнө илер бырыгандара бу бие сүрөк ырыбытыгатын крагустар. Бу бүгүнкү күнгө холобор ылан көрдөккө багат бие саңа кийметер өчөдүк чинчен өлө кирен бардагына багат эти ырыактар эмелбектеринсин. Шеп. Антон буллагына ол тымыртарбыт билип бөлөнөлөр деди бичи. Колоро бу эдер жөн билген, аны мен кантан билебин дияктыра.
Ачаханна диспансеризацияга хиджем билелдер түбитер анам менен көрдөрөктөрүн надады. Холобор атты бехи кихбебет кихке үлөлү хиджан каянду. Бэте холобор бэтин кетенин көрөр да. Үрага кайда кара гыджар боллагына бу кихи үрагын таханан кам именно камсаннагына да кандара баран яйнемиз кетчи үрага гыджар болорду. Эбетте тогара ну сону неген истен болдагына сүрөгө гыджар да мана менске чакырганын айтат аа сүрөк бу кадери ол онук болгону туке бир аска барын кеби айт көдүрүктөк аа ону брасын бир көрөн болчу бу сүрөк ырыты ду эбетер тугаратын ду ден чинчен көрөн баран хим бир атын дальше бие хыгдан ду ханна ду кейкө дүртаки бетин кететен кетен аджыкта. Чэ түмөккөттөн эм бен токтен багаанан айтаганы. Отон багаанам ден эдер көлөнө спордунан жарыктандын күйскө хастак көлөнө бэлерин учудук кетен арыттынлар кемигер баран бир аскы көрдөрүнөн куттанмакка онна бирас этерин толорук канада. Онны эмтерин бременен каяндагы бременен эктерин нада. Хеп Николай Васильевич бүгүнкү күнгө кален ажыттабы карайха мактал бу саңа арыллар кийин элбах кийяга күз көмө болдун элбах кийинен дедин. Күндү истечер бит күндү көрөчүлөр бит же ким варикостагы телевизорго чугахаң радиога чугахаң билигин бияка Центромед клиникаттан бирас коллега. Эсетеги листечилер битигер итистин агарды болуктун көрөчүлөр битигер урой айкал тургурун. Билигин салгы бияка Центромед клиника үлөтүн туунан, бетин үлөтүн туунан кепси келле филиболог, хирург Егор Николаевич Захаров үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн болуктун. Күндө сакам сирен алыктактыра, ылдыктыра. Мен катар төрттөкөне. Мен бен буллана чурупчулуктан дебин. Чурупчуканис бунек. Себаха. Добкор бу филиболог, хирург дедимжи. Филиболог деген тилы агай коноктагыга дере билбет эдим, хеп. Билген бу сака херин жонуттан төме итик халгага тиксебедек боллуктарына ити тилы ме билбеттери болу деганыбын. Ага, филиболог деген барас деген же тугуй бу. Филибология деген оттон греческий тилден турар. Флебос деген вена деген. Логос деген учение деген мулланди. Учение о венах деген. Хеп. А так бу филибология деген именно как раздел медицины, как раздел хирургии лог анагоз деген. Хеп. Бия хахахер битер буквально сохта оглох 2 үсер ал болла. Филиболог ден иделек бирас хирург бар бу бута да. Мм, ачагына эн ол 2 үстетинде бастыклары бола. Мен филибологтан оттон именно лазерна непреселир бастыга прас бастыга прас булабын. Практикам булла на Новосибирске гаалабытым. Оттон тох сеть, федеральная сеть лазерной хирургии варикоза неделявит на Сивицкага. Он там донорум сеть дойду городе на Рехама Бакандоденер предложение Гелдернер Булрин апреле Гаманна Клиникари Бупыт. Он нулялян договором битен он там блин бо Центромед клиника объявит именно хахахерин улаттыра, хахахерин жолна, хэргэдэ бэбит, именно мраста ахпыт, охта ахпыт, темет аделенериям мыт, бұлырын күйіңәттен өлеуден халады өт. Аха, жері доғыттор, күнді істейчілер, көрөтчілер, Центромед дені әйге двагиска болан көрден адырғын көрен кебейін сөп. Отчағыны бұл Центромед клиникаға ән атақ тұмырын лазырынан ән тірнема бар болды де. Центромед клиникаға лазернан эмтирнива бар болла. Уже өлбөх кейіне прәселәммет уже варикостырттан әтіргерлі бұйғаты өт. Ол үддінен тот нима варикоғы эмтирнива өт әлбөх. Амбулаторна еменна хәп. Бияға жонлар балыға ғыппаттар. Келділер әпрәселәне оңырды өт. Жамыт делерер бәлірі қамам бұралдыр.
Отчона тох болар булладже. Ол эпреселян ылан ки бигат, оны битте да. Мынык сыппа дигән дә таһар. Эпресе немота дигән именно бу ладан. Атын эпреселтен тоорадла айча. Атын эпреселтен тоорадла дигән беге эпресел наркоголар, ха? Мастатан туран. Эккеһенән булганна скальпленнан эти хайы паппыт. Ой, аха. Тымыр иһигәр лазерный световод кирән, ул лазерный световод энергия бердәгенә бу тымыр иһеттән буһан бәте хавыллан калыр. Уллар ду әбидәр ханына барар да кайтты. Кайтып үтәр. Кене тохтем бар һәп, аблитерация дигән термин бар. Ул ата организм бәте туттылыбат органнарын, клеткаларын бәте хурыян бар. Бе лазерна обработкала такпытна болланна бу кеңәбит тымыр иттен ажоктанан бәбәт ер хыстан тох рубцовый ткань болан калыр. И в течение где-то тәһәде кәһәве хылаңара хыл кереңгә күдде кигер, ке организма бәте бу рубеге хурыян подкожная жировая клетчатка с ее уран кибет уже чувствовал полар. Иногда Джонга худдах не могут тохти кое табугастах, то есть когда Джон улететен торават, хорот Джон даже эбекемеркален отрамараллар. Эпрессивит ухуна объема буллагна именно төһөл бәк тымыр бу именно варикоганы поражаясы мәдәт тамалар. Сөйпәчә буллагына тохни дә көһәби. Бу кылвар сентрометка эн ул лазер гыт бар битәҗе. Эти лазер гын бәне җигәр битен дә битәр бергер бар итә. Россия усынан ике улахан тохти кыһап, оңрор тохта балдар, фирмалар балдар. Олар буллана направлениялары бәк. Именно лазернан тымры рәмтәһенден хох. Атын әмей бар, косметология бар, проктология бар, дерматология бар. Оны бе именно бу центромет клиникаға беға атын доктор аппараттар барын балдар. Проктология кені бар, лазерное әмей лечение бар, дерматология әмей бар. Оны именно бу бе отделение лазерной флебологии денелар буламыт именно тымыры обработкалыр, именно онно кайсканан оңлуут аппараты агламыт тротут, үлелән агалатыбыт, аппарат бәтен әтергерлі ғанатын хатисты отыр уже петтир, уже... Кейбе оту ғанна да? Бу ноябрьтан агалан дет-то... 200-тен тақы келді бе әпірәсіл әді бет. Тон, тоқ, кей, бі кей кәлірі, әнеқа бізәт әпірәседен болмад. Бастан специалист бәм, специалист күдік көрөбін, узинан барытын бәм диагностикалығын, бе ұратывыттен именно бе многопрофильный клиника ұлақ бітті. Негінан, тоқпыт өзі бұт аппараттыра тоқтыра барыта наличие балылар. Кегелі ұрады бір көбіне кәкейрен мекалырда кәпсәті көрітін тұғынан, мен ұрады олы ұстықтыр. Кәпсәт яқып бітірі? Телефон бары біт. Алло, дұра боларың? Дұра боларың. Үсті. Үте өкінің ме? Дұра ба. Елдет бі. Үсті біт, аға. Жопырысы күстікі Кажасаки. То, видим, кажаса, все долларно я булал. Это просто было. Это мне хирурги говорят, он была на экип программ была на манна. Мы не верим, брат, так она не чистая атера. Он была на инде зерги. О, сирапа хайя дозим, вот там он. Агантан бапрозу дәтем. Кеге доғыланнағына, кеге қамарын тан нарушения санки демалар бұл әде. Он ката боллағына бастатан тұран опорна дебетіне аппарат ғырылырыттан алынар.
опорно двигательный аппарат гырылары ден бехаттан сөйө гырылары бастадан кирелер, бычын гырылары кирелер. Онтон варикоз именно тох последствия вот этих нарушений было. Аны туран буллагына сөйөктөрүн эпрасиялетер, сөйөктөрүн оңоттурор жандар. Обязательно варикоз тарах болуктар. Олеген бу эндопротезирование барар жандар, тохтар бастатан турандар бияка келенде көндүрөлөр. УЗИ алдыр, консультация флюбовага алдыр, варикоз так болуктар, варикоз турандан тетелдер. Бир айынан уже допуск операции берет. Телефон бар. Көрсөбүт. Алло. Алло, бий булган выброска көрдүрө бара, көрдүрө тана пресияга ба анатар булакма хайдак тиен деп. Сентрометка адрес кэ телефон кэ. Тох тон барын аны да барата интернет системнерер бардер баллар, а так бай пулана коракка гемейн районур бар быт, Якова Потапова хүббәтте дроп 1. Таксистерге, индравидерге тоқтарға дүйтері барықтың ағылан беріқтірі. Конечно, бастатан туран келекетінне запис. Тауды тақында бағалақ кейін ағал бұқ, бастатан туран бұл бағалақ кейін бәйіне беріқі тоқтағаны. Бұл санция керетіттен. Расходный материалы барыта ауруттан келер, келбит препараттар, расходный материаллар, негенен тон, кабуте ме, блин, тоқтаға ұстық тұрыр. Олеген, кем успейдан ұруттаран, кем успейдан келен күндір бит, ол, конечно, үші тоқа кере. Хеп, өсті төліпен бар үй көрсе бит, оны төліпен алып бұд еқ бітір пака. Аха, алло, дұра болырын. Өсті. Алло, дұра болырын. Істе бит, аха. Мы короткан хангадды бот, табырлы япчан кейвен. Мен болды анда да, кеде түйін ұтыздым даған дабыл өнем таққар. Өтіп оға дабыл өнем таққары, оны қанны әмтен яқы бейді, қайдағы үйді әрей ба көттім. Күніс бұқай негеме күністері таққар болды дабыл өнем. Тұтықтан әрі хан арғы үрім болуды? Оны қанны... Я баран нәмтәр яқығып тұғы айдақты. Соға өйтет таққары. Оңды парды. Яқы бар бұлай? Бияқы клиника ұтынағы профилі. Ол ата кардиолог тақпыт, терапевт тақпыт. Бары түтін бардың көрөбіт. Давление тұн бастатан тұран хүрақ, оны тұмыр ұрылыр. Эти вопросы там дигинен бастыгы аллергика улыкта ата хеп ауыз болота хеп кардиологу. Антон хим бир варикоз үскүртүгөн эгер кейин давлениеде таккар. Тоот этакка тура хаддер кама хаддер кейка бу варикозга каттар бут каны хүрөк өрөтөбөн үһө тахара хатан наа күшкөлөлөн агылыр. Соответственно, хүрөктөн үһө тымырдар давлениялар өскөн. Эннегенен эпрессия кенттен давлениялар жана бут таразы давлениялары үшөй булган этергер давлениялар нептерине хаптылар. Се, панеме көрөк кабарабы чекер жегеде давлениялар айын жандар, тогады булганы бут түһөр таксар дилер же, эти варикостан эме болгон сөп булар же. Aha, реклама ол кандиттен кепсетибитен истерин көрөрүн күндүз сакабыт сирин жана. Чептик бери көрөтчүлөрү истечилери болгоюн Бихекая Сентромед клиникаттан флеболог хирург Егор Николаевич Захаров келен ылжытты олурор же элбек кийин тирхиргете ден оттон эренеббин окурдук варикостин оттон сахарын истекана таксар этот варикоз боллага же тымырдар бы дете эник кайдар маны көстүүдө билип койгон бай болорун ылжырын болар батта да оттон тох возрастной ыры ден дегенен айылкаа ооха ыры барыта патологиятта кээ бээтин дорубиятын ажанааныттан болор булла ди варикоз буллагына канныг баар биреме таккан хеп бастатан турантан бастан таксарыгымта кайда билемин мен бастары таккар бастан таккарыгынагына кээ атага алаяр болор камтагына
ырыр, ылаяр, атақтырын өреді мағаталылар, атаға мәлімді дейділер, қайылылар. Онтан де қаракай хейп өннеге сүкеуқ веналар тақырытына маралы. Атаққа білу, жонарағар бар болады жи. Сосудистез елдішке ретикулярны варикоз дейін атырар. Это тоқтай қой бастық степен, варикоз, бастық степен олдық атырар. Жеті әпіреселемен денеттен де, әпіреселі, әті ол лазерінан жа әпіреселем барын, ана он тұқам төптірі кәлерді, мандық төптірі тақсан кәлерді? Онтон бастан, әті, әті бұл лазерінан обработка сосуда ден, тымыры обработкалаған дед ағуансылар таған аламыда. Екетінші, екке ғылаққа американистер мастықытын патеннанлар бұй емін намандық варикоғам теқа өпәветтен ағалауыттыра. Ол исследованиялардан, бараларыдан көрдіққа, кеғе біраз бәті тұттар немата, тұттар дозата дейкөп, доза лазера. Джоулинан токтонар, ол ата 1 сантиметрге определенный джоул энергия берек так. Оны тутуспатынара, бетте бул тымырын төттүрү кондан келер кек так. Бере, ачык айтып карыстаны бу эпрессиянтен. Эпрессиянтен, оттон эпрессия хамы ол качеството деген именно профессионализм врачал. Брастан тұтылып тағы. Брас үксір, қайыр, түген ғоңызды қоңыра, бәк кейін оңыра, қайары, мұндық қайып бұллағына сәті сұнына некасистыны работы болды. Тымыр үшуді етілді бәт, оқшығына тымыр ғысты бәт. Аға, жо тымыр ола барды еңілден әді. Аны оллағына тымыр полнысы барды мен еңілді мен әді. Тымыр жаңыр слой, эндотелийден слой еңілдіқтәк. Ағары хенелер түгенігер, наоборот, әмеуті төттіру қоғам болар. Лечолетек бірастан төттіру қағы бейді. Олен, әпіресет бірті под контролем ультразвуковой диагностики, узинан күрін тұрын ауырауд. Пример, атын тоқтарға, клиникаларға, Санкт-Петербурга, Москваға ауырау болақтырына үз біраз ауыр. Флеболог біраз тұрыр, хирург біраз тұрыр, онда се узис біраз оңыр. Беға олағына ол функциятын бардың бәбет оңырып, тазықына бардығыр бәбет өрінен сәтөстіңші документын ақпыт, тоқтақпыт, повышение квалификации бар. Олен сәтөстіңі бәбет қадда қайылды бүтінен тұтан көрін оңырып тәбірәселді. Онтан же білеген бұл тоқшен бар епатта. Атақ жүхінен топсырар скілі доктор склеротерапия. Дети тугуйда. Да, бо тон тухти кабе, боли эдер хосастах керандарга. Именно лечение первой степени варикоза демалар. Бо оллана нима укол көмөтүнөн тымыры эгер тымыры хабар препарат келдире бит. Негенен ол кеннеттен компрессионный белек әтәлдер, чөкку әтәлдер, 200 сый күддік. Егер бұ тымыр полностью бәді хоқ болған. Расторис болар. Антон, маңық түгін ұлан көрдіққа, где-то вот эта процедура деққа хөп, манипуляция, сүрін орылы эстетическі өтеді. Красивые, белые, красивые ноги. Тәңді қоңатырылдары бейе қар? Білінгі кемге, Антон, тұқты қағып. Косметологийскі әден бар. Онына, именно бұл флеболықтар оңырар тұқтыра бар. Үдді ағыл бағырына видностақ, бейі оллағына тұқ бар көрінерін бартын оңырауыд. Олқан, күра тұмырдары, тұрымтақ тұмырдары дағын оңырауық қайы Хен жон білен көрін тәхін кәлен әрәлдер, но бұл көрінге тұқтақ, сезонныстақ. Пример, атын сезонныстен, атын мен бәм сезонныстан ұрдағым де, әпінені қағып тауызды таққа жонлартын ұйтабын. Хайынғы кәмінге бұл білен ұғыттырары жүрденген мұғырға күледі, қандымы ағасы тақтақы дегіті мағыраты ден. Оның бағыра өте тақтырына тұтығына бұл процедура кәнттен атақ көрір, тұмыр әнтенар, қайыр, сәтесіне эстетика соғық болар. Ақша бар бар, оңар бақпын деген. Оның болла, қандарым қайы қайы бұра болақтына бағалықты көріңәңе дері тұлыйын.
Более мы на централизованной баланшуе. Крюет то на чего на че варикоспун булазернан ларахпун багарабун сеп сената кай катчеда. Сената буллагна тохтан тимир тухтан тутолкта хаб ахсанаттан. Бир атакка лазернан апреселенер икки тимир бар. Большая подкожная вена ден. Оно малая подкожная вена нет. Оно хороденькое на бирер ты мы поражаешься гнар. Улата бирер ты мы это лидер. И кого лагна, бери примеру, бли тох потом и кто то гулявает, и краки хоспалар. Улетера влетера, нер он на расходные материалы влетера влади. А так сына вот полана он нас тугодиан. Хороденькое будет бли тетаний краллер. Улустартан кирелдер, онна уллана улуска бәлдерин терапевтеры, докторлар, аналистеры, методтар ықтырында. Отчоғына бұл бейі ғына ұтыттан ол тұттар бұл докторын көғар атақпетіне лаппа 5-6 тәйінші көғар үш. Негінен жоңға бәлімі дайым возможность выбора. Лейта бұл бәлін тұттырған ду, либо бейі ғаманна кәләңген барадың бейірінге Кажете, тоа не е апреси, бара болохтана. Тоа пар анализ, тарни бартон тутралар болаже. Им бир доробиетин корам бранг биде апресилер болохтче. Аха, антон бу мандик апреси е се хакайригар ханда вари. Лазерна. Антон, еде ета на арбудун кудук сет варикоза нет бар клиника. Антон, блин, онно виш едер оллили хиделлер. Бир бем юрепит энергелла ученигам. Аха, ачан тохта мин мандик толкуйдун. Эн юрепит паллакан олда эн кем опуттах болар паллаганчы. Антон, эне де хоэпа. Де? Я хочу контролировать данные. Все, ага. Чем хорошо, что тон крючок был варикостен, эльбаки и никогалгага илларади. Ага, он это варикосы чона, а таган эти Иран халлагана, он илжер буллагана, кам такан илжер буллагана, он это варикос так сарган бутем буларда. Уже это звонок, потому что. Он это чона, когда варовне тут атна, араха варикос сарган пом булахтем баран терапия пар барабанду, ибитар хандар барабанду, ибитар бейте так саддо. Бейі жамбы тұттан бастадан тұран тұққат елдер, хирургат елдер, поликлиника ат елдер. Хирург поликлиника хирурга ола ұжиға кетер. Ол жонда бұл пұлағына халаңар ұжиларын кәдәрінлер. Оттан әме хирурга кәдәрлер, хирург пұлағына масаныр, таблетканыр. Оттан атыны поликлиника хирурға атыны аныр түгі хоқ.
Ол он нагор биеха келлилер, хуразу, мин бям же узи хором, бям же консультация. А, он же узи. Он же хуразу место держи. Сеп. Чичонутон, кырджик синтромет клиникага тийдэх бетине биеги бу кыхалганы онөсө атындаганы кыхалганы баһарар боллак бетче. Синтрометке тон гинекология бар, стоматология бар, терапевт бар, ещё токтох бар. Бартовар. Бликихи тох клиникага хорохтор ошараттык бутыны ин багар бап бутилер оно холбра бу телевирдек клиникага токатчылах болак кана тиеген телефон нуңы эриенген сорытарангын тутатына көтөрө концеп булгача. Жана тен бен бага ханагын этере бу варикостават кайда варикостамы көбүдү бетерим хим бир таксыр ырыды бетер кайда кайду жаттан. Брас бугытынан. Раз будет нам тон профилактика не молор была, да? Кеге олоронор вледир булла она на олобакка хатар часы хигер бидде туран 5 минута хаман. Атаган эмитектер күнүскү кемер булла она хатар возможность бар булла она ара атаган рекотоган атагыттан канын этенгелы игер киллерен гынадыкта. Атак бутун жөйрөгө да бутун сөптө. Гынадыкт. Анна Аллагына билим булганда нахар бактык ден бар булла хеп спортивный доктор хеп. Кроссфит индеге директан алар. Пример резко каннаны спортна жерде матак кей бутиен эмиске гыраханы көтөгөн эмиске күшкө хүйрөн каян. Анда мен клапанна жатан варикосхи. Ооде. Күндүз тээчер бит, күндү көрөөчүлөр бит. Игорь Николаевичка якабарга мактал болуктун, отон эги варикоста кайып болакытына, бу Сентромед клиникага два гиске көрдөн болуң, онна Игорь Николаевичка Захаровка суруйтарын. Күндү көрөөчүлөр бит, күндүз тээчер бит, чөл туруктак болуң, аныгыски бериге кырсак кадири.